Sardo an chingrum lonang khai long ri lapen jutang kang thora phan pu athepi en ponsi pini there ni phai hiniar ni Karbi People's Hall taralang solong kedo Sertalin Auditorium Hall along ingdeng trok Karbi rongasar amai ningka nesek amai pi kepaman pon rong robalong ke claim kedam mesenang chi pu pen kedam tanga porpen arong tina rongasar tum chingrum si Karbi rongasar amai asong sing pen rongasar tum ke claim kedam nang chi lapen Karbi aron arang pen bisar kindar nang jia puthak che thanchimum ponbom si pini thereponi phai hiniar nita mai pi peman ponlo bangso mai long aluhi sar poman pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang chetong don si Karbi rongasar amai asong pen pinpora loki pajir donalong ke jong antami pichun ponlo pusi lamcha chipitekang that Karbi Anglong rongasar mai Karbi rongasar mai laso ningkane sek pen krung saya mai do laso ningkane sek krung saya mai long pininiliphan man peng alu hisar pos ahisa pen niliphan ang karam lo lapen laso teng pen niliphan chetong dun lo lapen alang litum pinpura lo nang pi sihini do laida nilika pechun eje pansi waida klarsa pen pachini lo isi bangke longle phelang kachuyor kacholak lapen land transfer pencenglok lahaya sayang dengan tame Karbi rongasar amai mate Karbi rongasar atumpen isi NOC nang pipensi laso kacelara puthak asayang dengan klaim nangi pulo lasini li Karbi Autonomous Council pen laso isi long cheperaisi longle phelang kacelar laso mate kepek laso abangke Karbi rongasar amai atumpen NOC pipon pensi nitu mangke labake transfer pin akama sayang ding daklem po pusi pin ni pang dakon lo lapen galang litum isi hini do pin pulo nang pi lahai ta menili pini alang tum phan waida klar sapen pachini lo prabjin pen kapichun je phan bori pon bom lo pul lapen ke lapen apar ta me alang tum Karbi rongasar mai tum laso pirthi pen chi unang ko anam plangdet abang phu tuma phan rongasara abang phu tum phan alang tum cherek chirung pensi alang tum hem basapi phan lang tum tangka pejirdo lasini li Karbi Autonomous Council pen CM relief hana hin pen tame alang tum la sopil theben ke planga rongasara tum phan sining kilang ke kili akhar jong sining along kili tang arong tum phan nili Karbi Autonomous Council pen CM relief hana hin pen suri phokep pipon po pusi pang itu mahab bukulia kan sega maipi conference long sila hai puta ke cerai pun je pangri pangdon ada masar kita mubangke ilitum ajutang bong chun bong prok tar punda la son tang silitum komat arong komat mun atum la ada masar bote tun men pe pang thek melot tum Karbi tum sitame phing ini de kata bangke ke cheng si hako ben tame la aron bang ne la pen thu la get sitame la pinso tum ha ke bang hut kerang kha la ke mu itu kadu we ta jitan lo je la ke hem pen ke bar mi ke joy phang tikup te mang rambing ave rampang ave kule ha hema lo iong arbu arum le ko phong cha tai long hang pet ke la tai si ke beng ke phan la hi lo la pen thu ge tum la Karbi rongasar mai pen bining bang chuparai bang ke la lo je non bang ke rongasar tabe thek nu chota dolo kasi mon boy la plang ke the bang ot nai tamane nani chi bhong pona ne rong chupatu dam joy bane aro sukang hu tanya rong long chupatu dam joy pot la itung kachiri siksa o sitala mobile dok pong te alo so pinso photo dok ko te e la bangke kachiri ta prabjin po chinep long po amuk dak do pustame isi joy ke phan bisi anu tin rong sar stame mobile plang the bang china moi pusi nilitum chiparai pon News Desk report Karbi Anglong Live